وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ДӀадахача кӀира аз шозза белгалдаьдар шоана ламазах хоттаденна долаш дола суннаташ. Терко еш хила деза шо цу моча хӀамах. Хьажал, денна-бус вай деш дола парз ламаз, цу парз ламазах хоттаденна суннаташ да, раватибаш оал вай царех. Эггара кӀезигагӀа 12 де хьажа веза саг денна, бус, хӀана аьлча 12 ракаӀат даьчоа къаьстта маьл боагӀандаь. Уж Ӏуйра ламаза хьалха цхьа суннат да, делкъа ламаза хьалха ши суннат да, тӀехьа ши суннат да, малхбуза ламаза хьалха ши суннат да, маьркӀажа ламаза хьалха цаӀ, тӀехьа цаӀ да, пхьера ламаза хьалха цаӀ, тӀехьа цаӀ да. ТӀаккха уж вай мел хул аьнначул тӀехьагӀа, цхьа суннат, ши суннат, кхо суннат, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, ийс суннат оал вай цох. 18 ракаӀат оал вай цох тӀаккха, 18 ракаӀат да уж. Парз ламазах хоттаденна раватибаш яхаш дола суннаташ. Царна юкъера геттара даздараш 10 да. ЦӀагӀа, ара, наькъа, тӀема юкъе волча хана тӀехьа пайхамаро дита доацаш. Ӏуйра ламаза хьалхара цхьа суннат да, делкъа ламаза хьалхара цаӀ, тӀехьара цаӀ, маьркӀажа ламаза тӀехьара дари, пхьера ламаза тӀехьара дари. Геттара даза долаш дола муаккад суннаташ оал царех. ТӀаккха уж белгалдеш дукха къамаьлаш даьд пайхамара цӀерах, царех цхьа къамаьл доагӀа Ӏаишата дийца, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من ثابر على 12 ركعة من السنة بنى له بيتا في الجنة، أربع قبل الظهر، وركعتين بعد الظهر، وركعتين بعد المغرب، وركعتين بعد العشاء، وركعتين قبل الفجر. 12 ракаӀат ламаз лорадеш хинна саг вий, йоах, денна, буссе, лакхе волча Дала ялсмален чу цӀа догӀаргда цунна. ЧӀоагӀа кхаъ ба-кх из тӀаккха, хьо бусалба волаш лерга а ва, хьо ялсмале чу а гӀоргва яхаш бола кхаъ хул цох тӀаккха, 12 ракаӀат хьа лораде вӀаштӀехьадоале. Уж да шоана, йоах пайхамаро, Ӏуйра ламаза хьалхара ши ракаӀат суннат ламази, делкъа ламаза хьалхара диъи, делкъа ламаза тӀехьара шиъи, маьркӀажа ламаза тӀехьара шиъи, пхьера ламаза тӀехьара шиъи. Эггара кӀезигагӀа, кхы кӀезигагӀа ма делахь яха маӀан да цун. ТӀаккха цхьаькха цаӀ, шиъ къамаьл доагӀа цу хьакъехьа, уж лорадеча сага лакхе волча Дала чӀоагӀа ялсмален чу цӀа догӀаргдолаш хилара. ТӀаккха цхьаькха къамаьлаш доагӀа къаьстта Ӏуйра ламаза хьалхара ши ракаӀат лорадар из деза хилар. ХӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: Ӏуйра ламаза хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз укх дунен, укх дунен чу мел долча хӀамал доккхагӀа да шоана Ӏуйра ламаза хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз. ТӀаккха цу Ӏуйра ламаза хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз ше деча хана цига дешар суннат долаш дола сураташ да «ألم نشرح لك» е, «ألم تر كيف» яхаш дола ши сурат. Хьалхарчунгахьа «ألم نشرح لك» е, шоллагӀчунгахьа «ألم تر كيف» е. Уж дешаш хинна волаш вола саг адамий, жиний воча хӀамах лоравергва, дегӀа лазар хиларах лоравергва аьнна къамаьл доагӀа. Кхы а «قل يا أيها الكافرون», «قل هو الله أحد», уж а доагӀа. Е ераш, е ераш яхаш дола маӀан да цун, шиннех цаӀ Ӏодийшача кхоачашдаь хул хьо из. Ну, шаккхе дешар дезагӀа да, хьалхарча ракаӀата «ألم نشرح لك», «قل يا أيها الكافرون», шоллагӀча ракаӀата «ألم تر كيف» е «قل هو الله أحد» дешар, из суннат да. ТӀаккха иштта делкъа ламаза хьалхара, делкъа ламаза тӀехьара уж ракаӀаташ деш хинна волаш вола сага пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, делкъа ламаза хьалха диъ ракаӀат, делкъа ламаза тӀехьара диъ ракаӀат лорадеш хинна волаш вола саг вий, Дала жожагӀате хьарам ергья цунна. من صلى قبل الظهر أربعا وبعدها أربعا حرمه الله على النار. Делкъа ламаза хьалха шиш суннат долаш диъ ракаӀат деш хиннача сага, тӀехьа диъ деча сага Дала жожагӀате хьарам ергья цунна. Цхьаькха ба-кх хьа из. ХӀана аьлча жожагӀате Дала хьарам яь яле, ялсмале важиб яьй хьона, ялсмале я хьона. ТӀаккха Малхбуза ламаза иштта къамаьл доагӀа, «رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا». Дала къахетам болба малхбуза ламаза хьалхара диъ ракаӀат ламаз лорадеш хиннача сага, аьнна къамаьлаш хьадоагӀа. ТӀаккха «بين كل أذانين صلاة», хӀара ламазах кхайкара, икъамат дара юкъе ламаз доагӀа шоана, аьннад пайхамаро. ТӀаккха маьркӀажа ламаза хьалха де дезарг, пхьера ламаза хьалха де дезарг цо хьахайт. Цо хьахайт. Кхы а маьркӀажа ламаза хьалха ламаз делаш, аьнна, пайхамара къамаьл хьадоагӀа. ТӀаккха цудухьа уж дизза деш волчо хӀанз аз аьннача тайпара де деза, эггара кӀезигагӀа, тхьовра Ӏодийца 12 ракаӀат де веза, кхы кӀезигагӀа де бокъо яц яхилга да из. Е иттанел кӀезигагӀа хӀаьта а де йиш яц. Лоацца уж да уж суннаташ. Уж лорадеш хила веза бусалба саг, АллахӀа тавфикъ лолда. 18 ракаӀат аьннадар аз, 22 ракаӀат да уж, 22 ракаӀат. 11 суннат хул уж денни бусси, дерригаш вай хьадаьчул тӀехьагӀа даржа дий, 11 суннат.